Hello, nan dihlak nan dam cio hna maw? Kan YouTube channel in nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tuni cu All Burma Student Democratic Front an hlawh a rak tlin lonak a ruang pathum tein ka rak chim lai. ABSDF cu Kawlram chungah a ummi hriamtlai phu pakhat an si i 1988 kum ah siangngakchia hna nih an rak dirhmi hriamtlai phu pakhat a si ve. 1989 ah Thailand ram khualipi Bangkok ah Kawl ralkap dohnak ah an hman dingmi tactic kong ceih ah meeting an rak tuah. Cu lio ahcun a cheu nih hriamtlai phu dang hna bantukin ramtang ah um in kahdohnak kha duhsah tein tuah an rak duh lioah micheu ve nih cun urban terrorism tactic in doh an rak duh deuh ti a si. Cucaah cun mi tam deuh duhnak in urban terrorism tactic in doh siseh tiah biachahnak an rak tuah. Urban terrorism tactic timi cu khuapi chungah a ummi Kawl ralkap thilri pawl le civil infrastructure pawl bomb puah bantuk pawl khi a si. Cu lio ah cun ruahnak petu ah an rak sawmmi Mirang pa pakhat nih urban terrorism tactic cu a ṭha lo. Mi sawhsawh nanmah kut in an thi sual tikah mipi lei nih an inn ṭanhnak hna zong a zor kho i anmah bawmtu ah ruat loin ṭih a nungmi ralhrang phu terrorist organization bantuk ah ruah sual nan fawi lai i cucu Kawl ralkap caah laksawng ṭha taktak ah a cang kho tiah a rak ti hna. Sihmanhsehlaw Mirang pa nih ruahnak a cheuhmi hna cu an rak cohlang lo i a hmai kum ah urban terrorism tactic cu hmang in khuapi chung i a ummi military facilities pawl le civil infrastructure pawl urban center pawl hna ah bomb puah hram an rak thawk. A taktak ah thonghnih kum khat ah US cozah nih ABSDF cu ṭihnung ralhrang terrorist organization ah a rak chiah hna ti a si. Thonghnih kum hra lawngah khan cu terrorist min list in chuah an rak si. Terrorist ah chiah an si hnu in vaivuanh hram an rak i thawk i an hnu ahcun anmah member chung lila ruahnak i khah lonak, i rem lonak, i nawlthiam lonak, hruaitu i cuhnak ti bantuk tam tuk a rak chuah caah anmah member chung lila minung tampi nunnak zong a rak liam. 1990 kum khat in 1990 kum hnih kar ah ABSDF member chungtel 70 cu an hruaitu hna kut lila in an rak thi. A dang member 80 zong thong ah an rak thlak hna ti a si. Hi an tuanbia hi kan zoh tikah an hlawh a rak tlin lonak a ruang bik major reason pathum hmuh khawh a si. Cu major reason pathum hna cu ral an rak doh ning tactic an rak i palh deuh nak kha a si. Cun a pahnihnak cu an lakah lungnget lonak unity a rak um lonak kha a si. A pathumnak cu an lakah hruaitu i cuhnak, hruaitu si duhnak a rak tam tuknak hna kha a si. Cu hna cu atutan Kawl ralkap kan dohnak hna ah hin kan i palh sual ve nak hnga lo kha ralrin khawh i zuam hna u sih tiin ka bia ka donghter. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.